Vannoi a dinga veto power choi a, koima suhlengbut hilou, super power nei a kisei, United States of America gam hi Bible in Pathen themgao kamsoh banga ahung doh ding dan hi phondoh masatna ana nei kha em? Chule leiset kichai kon teng le Pathen hou le bih toh kisam kei a, ama hin thil khohtah khat ahin boldoh ding ahi ti hi Bible a kisei najah kha em? Najah kha lou laija ahile, tunia hiche video hi ina vet uva, Bible in America chungchang asei hi phatecha a hethem dingin ikitem uvin ahi. Hiche channel hin Bible a gaothu kisei ho ihetthem sah uva, chule Christa ahung kitna dinga kigongtupsa iumsah diu hi athupi pena ikideisah u chu ahi. USA gam kiti hi vannoi a kineppi le vah hung konna gam khat a mi jousen ahet chu ahi. Jalen tah a lhatna gam ahin, chule mi hangsan ho chenna mun ahi. Hitobanga thanei tah le gam loupi tah hin, leiset kichai kona Pathen hou le bih toh kisam kei a thil khohtah ahin boldoh ding ho chu, tunia hi Thuphon lekhabu a pat a kichensel a ina vet diu ahi. Lheplhah iumna lou diuvin, hichea Bible thusei hi achaina gei ina vet diuvin Pakai minin ikitem uve. Thuphon bung 13 a hin hiche hitiuvin. Hichea hin leiset kichai kona lenggam ni thahat tah a hung doh ding ahi ti hi kichehsel in eimusah uvin ahi. Lenggam akhat pen hi ahile, koi thaneina ahidem ti hi ana ve masa u hite. Lenggam masapa kivetsahna lim chu ahile, sahem gimnei tah alu sagi le aki 10 akipen ahi. Ahile Bible dungjuiya sahem kiti hi ipi kiseina ahidem? Hiche sahem li ho hi leiset a hung lengchang ding leng li ho ahiuve. Alina chu ahile leiset chunga lenggam li lhinna ahi. Hia chu Bible hin sahem akiti tengle leng ahiloule lenggam vetsahna tia asei ahi. Achutia ahile Thuphon bung 13na a sahem akhatna pa hi twikhanglen a hung kondoh ahin, Pathen taitomna thu aseiyin, vannoi pumpin anung ajuiyin, chule dragon in ama hi thaneina apen, chule ama hin lha 40 le lha 2 geiya tha anei ding, chule lamkai khat aneiyin, chule ama hi number khat aneijin, hichu 666 ahi, ati. Hiche ahina kisei jouse hi ipi kiseina ahidem ti ho ihetchen tengle, hiche leng ahiloule lenggam hi koima dang hilouva, Bible in Daniel le Revelation a asei jing Roman Catholic sakhu Papal of Rome ahi ti hi kichehtah in kimudoh thei je. Chule hiche sahem akhatna pen hi amin danga Bible in Antichrist tia asei kit ahi. Tunia hiche thu kisei hi mi abang loi khat dinga chu kidang isah mai thei u ahi. Hijongle hiche hi thuthah ahipon, Protestant Christian ho lah a kum 100 val kihilna a ana kinei jingsa ahitan ahi. Amavang hiche hi Roman Catholic houbung mi ho musitna le douna thua kisei hilouva, Pathen dei banga chelouva, Bible toh kikal a chon Protestant chekhel ho douna joh a kisei ahi. Catholic sunga hin mi phatah tah ahetna khamkham a thutah chepi a kigel jong mihem tamtah aumin, Pathen in angailut mihem tamtah aumin ahi. Hijeh a chu hiche hi mimal a gotna hilouva, ahoubung chedan joh hi Bible in aseipa hi kisei joh ahi. Ajeh chu Bible in hiche sahem akhatna pa hi, athanei dan hi aphatlou dan kichehtah a eihil u ahi. Tun Thuphon bung 13 sunga sahem kidang tah anina pa hi ana ngaito kit u hite. Ama hi leiset kichai kona dinga lenggam thahat pen hung hiding ahi ti hi Bible in kichehtah a eimusah u ahi. Chuin sahem chom khat ma leiset a kona hungdoh kamun ahi. Ama chu kelngoi nou tobang ahin, aki ni tah ahin, chule dragon bangin thu asei e, ati. Hiche thahat tah le lenggam kidang tah hi koi ahi thei tadem? Thuphon bung 13 chang 10na langa pat ihin mu bangin, hiche sahem anina pa hi sahem masapa hentanga um jou tengle hungdoh pan ding ahi tia Bible chun eimusah u ahi. Bible chun hitin aseiyin, chule ama chu lha 40 le lha 2 geiya thilbol dingin thahat thuneina apeuvin ahi. Hichea phat kitetuh pen hi AD 1798 kuma ana lhungchai ahitai ti hi Bible them jousen ahetsoh kei ahi. Napoleon General Berthier in Pope amatna songkul a ana hentanga kipat a chu Pope vaihomna kiti, Papacy kiti chu suhlima ana um ahi. Hiche thudol hi ihetchet nom uva ahile, sahem le amelchihna kaseina video anoi a hin a link kape in, ana ve hitiuve ti chu Pakai mina katep nom ahi e. Ahile tua isei bang un chun, hiche 1798 lai vel phat chun Roman Catholic houbung hin athaneina le avaihomna ana mansah e ti hi mu thei ahi. Achutile hiche phat lai 1798 kum vel a lenggam thahat tah khat vannoi a dinga hung dingdoh chu koi ham iti ahile, hiche hi tunia Thuphon bung 13 na isei u sahem anina pa hungdoh phat khutchang laitah chu ahin ahi. Hia chu hiche sahem anina pa hi koima dang hilouva, USA gam ahi ti hi kichehsel a mu thei ahi. 1776 kum in independence amunau ana phongdoh uvin. Chutah le 1787 kum chun gamsung kivaihomna dan ho, constitution ho semtohna ana nei uvin. Chule July 26, 1788 chun state 11 sung sese a hiche danpi ho chu namdetna ana nei uvin. Aban le March date 1, 1789 kum chun phatah keicha le kitup keicha in hiche dan ho chu ana mang thei tauvin ahi. Gamdang toh tekah ding gam chapang cha ahin, mi lhomcha umna ahin. Hijongle 1798 kum lai vel a thilbol theina toh hung khanglen a hung minthang cheh cheh ahitan. Tun vang USA gam hi vannoi a gam loupi pen, gam jouse dinga thunei vaihom, chutah le police tobang a hi ama hi um ahitan, ijakai kikum jou gam loupi tah chu hung hitan ahi. John Wesley in jong 1760 lai chun hitin ana seijin ahi. Ama chu gamla tah a kon ahipon, hinlah ama chu tun ahung suhdoh hih laiye. Hijongle lha 42 kiti hi kum 1260 seina ahin, hiche akichai kum 1798 nung tengle ama hi hungdoh pan ding ahi, tia ana seisa ahi. Explanatory Note upon the New Testament, 17th edition, page 794 ahi. Hiche lenggam hi leiset a kona hungdoh ahi tia Bible in asei hi ipi kiseina ahidem? Kidang tah in sahem masa chu twikhanglen a kona ahungdoh e tin Bible chun aseidan ina mu uvin. Twi kiti hi Bible gaothua ipi toh tekahna dia aman ham atile, nangman namu twi tamtah, notinu touna twi ho chu mite ho le mipi chule namtin vaipi chule paotin paotang ho ahiuve. Hia chu Bible dungjuiya gaothu in twi asei tengle mi tamtah chenna mun aseina ahi. Atahbeh a Pope vaihomna kiti Papacy chu Central Europe, hiche phat lai a dinga gam khangtou masapen le mi tampi chenna gamsunga kona alaltouna mun hi hung dingdoh ahidan kicheh tah in mu thei ahi. Ahinla hiche toh kikal chun USA gam hi twikhanglen hilouvin Bible in leiset a kona hungdoh ahi tin aseijin ahi. Hichu mihem umlouna, koima chenkhah louna mun a kona hiche lenggam hi hungdoh tina ahi. Achutile hiche sahem anina pa hi USA gam hung dingdoh til lai dinmun toh hin akitoh chet jinge ti hi ahi. Chule hiche sahem anina pa hi kelngoi tobangin kini anei e tin Bible chun aseijin. Ki kiti jong hi leng ahilouleh lenggam mama vetsahna ahidan Bible gaothu chun eimusah kit uvin ahi. United States hi ahung kipatdoh dan hi jat chom beh ana hi in, vannoi masanga solkal kivaihomna ana hetkhah lou beh, kivaipohna dan thah beh ahin neidoh ahi ama hin. Houthua zalenna hiding, aban tah le mipi kivaihomna nei hiding, tia kivaipohna jat ni bou ahin semdoh ahi. Article 6, Section 4, the Constitution bu sunga chun hitin akimu in, mi jousen eima deicheh ipi hou hijongle kivetda nam louva kihou thei ding ahi. Thutan vaihom ho hin sakhu houthu toh kikal a dan asem diu ahipoi akitin ahi. Hiche jeh a chu sahem anina pa hin kini anei e tia Bible chun ahin seikha ahi. USA hi leng thaneina umlouva kivaihomna le Pope beiya houbung kipohna tia jong kihe gam khat chu ahi. Hitobanga zalenna phatah jat ni hin USA akhantousah in gam loupi pen ahin sohdoh ahi. Pathen puina vanga hiche gam hi kitungdoh ahi ti hi Bible themgao kamsah a kon chun mudoh thei ahi. Hijongle Bible in USA hi hichana kichai ding ahi atipon, abana thilsoh ding jong aseibe nalaijin ahi. Hiche hi lungthim tah a iphondoh diuvin Pakai minin ikideisah uvin. Abana thilsoh ding ho hi mi atamjon kidang jong isah maithei u, tijat jong isah maithei u ahi. Amavang Bible sei ahile kapom ding, Bible sei hilou ahile kapom lou ding, ti hi ihet masat diuvin katem nom kit ahi. Sahem anina pa thudol chu ana simbe hitiuve. Chuin sahem chomkhat ma leiset a kona hungdoh kamun ahi. Ama chu kelngoi nou a tobang ahin, akini tah ahin, chule dragon bang bangin thu asei e. USA chun iti dragon banga thu ahin seidoh jing ham? Ihet bang uvin, hiche dragon kiti hi Satan kiseina ahi. Satan hin anungjui anei theina din, phat jousea hunam le thagum hi apat jing ahi. Pathen chun ahile, eima deilhenna joh hi ajan, hunam le thagum hi apat ngailou ahi. Hiche chu Satan natoh dan toh akibah louna khat ahi. Hiche chun ipi vetsah ham iti teng ahile, USA gam kiti hi zalenna gam ahin, hijongle phat chomkhat jou tengle hunam le thagum ahin pat a, hou le bih thu toh kisei a, dan le mol jui dia miho hi ahin no ding dan chu Bible in asei nomna ahi. Hiche hi itobang mong monga hung umdoh ding ham? Iti dol lampanga USA in dragon banga na ahin toh ding ham? Hiche hi Bible in jat li in ahom khen in, khat khat in ive masa hitiuve. Akhatna a, USA in hunam le thagum ahin pat ding ahi. Ama chun, vannoi leiset leng le asunga cheng ho angsunga ama kiti sahem masapa thaneina amangchan ahi. Sahem masapa kiti Pope lamkaina Roman Catholic in mihem hatah a ana suhgenthei a, mihem tampi ana tha a, thunei tah a ana um banga chu USA jong hin vannoi hi ama khut noiya ahin koi ding, anop nop a vannoi hi ahin thunun ding atina ahi. Anina a chun ipi sei kit ham? USA hin vannoi leiset mi jouse sahem masapa chu ahin haosah ding ati. Chule ama chun vannoi leiset asunga cheng ho jouse thilha kisat kiledoh kit sahem masa chu ahaosah tan ahi. Hichea imu bang u hin, vannoi leiset a boina nukhah pen hung um ding hi hou le bih thudol hung hi ding ahi. Sakhu thudol a boina khoh chungnung pen hung um ding ahin, Jesu Christa nung ijui diu ham, ahilouleh Bible in Antichrist tia asei Roman Papacy nung joh hi ijui diu ham, tia thulhuh semna hi mi jousen ahin nei cheh ding ahi. Roman Catholic toh kipumkhatna le kikhutjopna dia dan hung umdoh ding, vannoi jouse sakhu khat a hung um ding ti hi ahin chepi diu ahi. Hiche teng chule chun Christian dihtah ho chu boina sem dan a hung kilang ding, Pathen thu nun jeh uva amaho hi mi hangsan ahipouve tia hung kihou ding ahiuvin ahi. Hitobanga Bible thu kihilna ho hi sopite ho, eiho lah a um behseh lou ahi. Hijongle Pathen thu hin atahtah asei ahin, losam ngailou ahi e. Bible in gaothu asei masat jouse, Pope vaihomna hung umdoh ding, cholngah nikho hung kikhel ding, thudol asei ho. Bantah le Daniel bung 2 na a lenggam kichaisa ho le ahung um ding lenggam kum 2500 masanga themgao in aseidoh sa ho jong abonchan akisei bangchan ahung guilhung soh keijin. Tunia hi eiho dinga imakhu he chu Pathen bou ahin, ama chun imakhu a hung lhung ding asei kit ahi. Hia chu Jesu Christan hitia ana sei ahi. Ahung guilhung tengle natahsan thei dinguva, tua aguilhun masanga najah uva kasei masa ding ahi. Ahile athumna USA in ahin bol kit ding chu ipi ham? USA chun sahem lim asem ding ahi, ati. Ama chun leiset chunga cheng ho jah, chemjam a kisat lim kiledoh kit sahem chu alim khat sem un ati. America in hiche sahem lim chu iti ahin semdoh ding ham? Hiche lim hi ipi ahi dem ti ihet theina diuvin, sahem masa Roman Catholic Papacy chu itobang ana hi ham ti hi khang thusim nungvet angaije. Middle Age phat lai itiuva chun Roman Catholic houbung hi Europe political sorkar sepai ho toh hatah in ana pangkhom in, amanu chepi hou le bih dan hoa miho um dingin thagum in ana nokhum e ti chu akimun ahi. Tua jong hi USA in jong hitobanga thilbol le natoh dan ho chu ahin tho kit ding ahin, America gam a Protestant chekhel ho chun hou le bih thua kikaihuina din sorkar toh hung pangkhom uvin tin, houbung in alungtup le doi abulhit theina dinga chu government toh hung kithokhom ding. Hiche chu Bible in sahem lim kisem atina chu ahi. Hou le bih thudol a dan kisem a, hunam a kinotona kiti hi Pathen vaihomna toh kitoh mong mong lou ahi ti hi sopite ho Pakai mina iphondoh nom u ahi. Ahile alina USA in ahin bol ding chu ipi ham iti ahile, USA chun thi chan geiya gotna thupeh ahin sem ding ahi. Chule sahem lim chu ahou lou jouse akitha theina dinga, ama chun sahem lim sunga chu hinna hu akhum ding, hichan geiya chu thaneina kipe ahi. USA gam thanei tah le gam loupi tah hin hou le bih thudol a hunam le thagum ahin pat ding ahi ti hi Bible chun kicheh tah a imusah u ahi. Itobanga hiche ahin bol ding ham ti chu ihin sei chit chit diu ahi. Houbung kiti hin Lhagao Thenga kona kigel lhahna hitalouva, police thahatna le sepai thahatna mangcha hunam le thagum a hou le bih thudol a dan jui dia kouna ahin sem ding. Hichea thumang lou jouse dinga chu thina chan gotna jong hung um thei nalai ding ahi, tia Bible chun aseina ahi. Hichea hou le bih dan khauh tah khat hung um ding chu ipi hitadem? Chule mi jousen ipi bol dinga aseipeh em? Chule ama chun alen, aneo, ahou, avai, chamlen le soh, hicheng jouse chu akhut jet lam u ahim, achal uva ahim a melchihna ban neisah ahi. tu phat nununga houbung le sorkar kithukhoma thil ahin bol lhon ding hi sahi melchihna hung hi ding ahi. Hiche sahi melchihna toh kisamkai in Pathen vannoi mihemte ho hi gihsalna khauhtah aphongdoh jingin ahi. Koi hile hiche sahim chule alim chu houva chibai boh chule achal ahim akhut ahima amelchihna kinamdoh kilah aum le, ama jong chu Pathen lunghanna lengpi ju ima toh hel louhel gotsa kikoi chu adon tei ding ahi. Chule vantil theng ho mitmu le kelngoi nou mitmu a chu mei le kat kahnat athoh gim ding u ahi. Sahi melchihna kiti hi ipi ahidem? Video danga kana hilchen tan, ahechen nom jousen anoiya video link hi ilut uva, iding eicheh diuvin ikitem uve. Sahi melchihna kiti hi Pathen melchihna akilelam tah a douna ahi. Pathen melchihna chu ipi ahi, Bible chun hitin asei e, Kei cholngah nikho jong sutheng uvin, chuta chu hiche ho hi nangho le kei kah a melchihna khat a pan thei a, Pakai na Pathen u kahi nanghon nahetdoh theina diuvin ati. Cholngah ni kiti hi Pathen dan thupeh 10 ho lah a alina pen ahin, hiche dan thu pen hi Pathen eisempau ahidan muchetna umsun chu ahi. Hiche cholngah ni theng hi mihem jouse dinga Pathen in lei le van asem jou jouva ana phudoh ahitan, hiche phat lai a chu Juda mi kiti jong hi koimacha ana um nailou ahi. Athilsem ana toh chengse a kona ni sagi ni chu Pathen in kichollona anei jeh in, hiche ni sagi lhin ni chu Pathen in phattheiboh in asutheng in ahi. Hiche cholngah nikho thengtah hi Antichrist itiu Roman Papacy chun ahin khel ding ahi ti Bible chun gaothua ana seisa ahi kit e. Ama chun phat le dan thu jong ahin khel nom ding ahi ati. Atahbeh in Catholic houbung in Council of Laodicea kiti AD 336 phat lai chun Pathen dan thu ho lah a phat kihet theina umsun cholngah nikho khel dingin Sunday nikho chun namdatna ana bol tan ahi. Pathen in ama kamchang tah le akhut ngeiya ana sutdoh adan thutheng kiti chu koimachan khel theina ding tha neilou ahi. Keiman kakitepna sukeh pong ting, kakamsung sohsa kathusei jong khel ponge. Hitia cholngah nikho kikhelna thudol jouse hi lekhabu a jihdoh in aum soh kei in, Catholic houbung tah in jong ama natoh ahidan hi lhangphong tah le kicheh tah in vannoiya ana phongdoh in ahi. Pope ten chun thudohna le donbutna hitin ana bol in ahi. Ipi nikho hi choldo ni, Sabbath ni tahbeh ham, atin ahin. Donbutna chun, kigin ni itiu Saturday nikho hi choldo nikho ahi. Ipi jeh a Sabbath ni khel a Sunday kinit ham? Ajeh chu Catholic houbung in Laodicea khompi a chu Sabbath khel a Sunday joh nit dinga ana phondoh ahitai, atin ahi. Chule Catholic houbung chun kiphaosah tah in hitin asei be nalai e. Catholic houbung hin choldo ni Sabbath a kona Sunday a akhel nau hi sakho lama thunei ahinau melchihna ahi. Ipi tia melchihna ahi, ati. Pathen cholngah ni thengtah khel a Sunday nikho nitna hi sahi melchihna kiti chu ahi sopite ho. Hiche nikho nitna dia thulhuh sem kiti hi Pathen thupeh sanga mihem thupeh joh sahlutna hi kha ding ahi. Leiset kichai kon tengle Sunday nikho nitna khauhtah dan hung kisemdoh ding ahi. Hichea chu sahi melchihna hung kipan pan ding ahi. Thina chan gotna dia thupeh hung um ding. Hiche ahung um masanga chu Sunday nit nomlou jouse dinga gahtea kibolna dan khat hung um ding ahi. Hichu Bible in aseiyin, chule chuche sahi melchihna amin chule ahilouleh amin mohor neilou chun chuthei talou, juh thei talou ding ahi, ati. Sahi melchihna itiu hi tahsa chunga kaithei melchihna, barcode kiti ho, tattoo kiti ho, microchip kiti ho, ahilouleh Aadhaar card ho hi ahipon ahi. Hia chu lheplhah in ana um pou hitiuve ti hi Pakai mina kitep nom ahi. Sahi melchihna kiti hi thulhuh semna joh hung hi ding ahi ti hi Bible in asei ahi. Itobanga sahi melchihna chu kichang ding ham le, Thuphon bung 14 chang 9 na chun hitin aseiyin, koi hile hiche sahim chule alim chu houva chibai boh chule achal ahim, akhut ahima melchihna kinamdoh kilah um le, atin ahi. Thuphon lekhabu hi thutekahna le lim vetsahna ngen a thu kisei ahin, hia chu Bible le Bible bouseh hi kihilchensah ding ahi. Chalpang kiti hi thulhuh semna dia kimang ji ahi. Hiche hi nakhut a jong melchihna khat a pang ding, namit teni kikah, hichu chalpang seina ahin, namit teni kikah a jong hiche hi hetjing dinga khat a pang ding. Hitia chu Pakai dan thu chu nakam sunga cheng jing jing ding ahi. Cholngah nikho thengtah ahi, Pathen dan thu nitna ahi, ti hi Bible in seihen lang hijongle, cholngah ni khel a nikho dihlou, Sunday nit teitei na dia thulhuh semna chun chalpanga melchihna aneisah ahitai. Khut kiti hi ahikit le toh le tham vetsahna ahi. Ipi jongle nakhut tenin natoh ding atham khah chan chu natah sungin tong jingin. Koi jongle alunggil a cholngah nikho chu Pathen melchihna ahi ti hethou, ahivanga bolgimna athoh ding ho kichat jeh a mihem atamjo nungjuiya, atoh le atham a Sunday nikho nit dia kipelut jouse chun sahem melchihna nei diu vetsahna ahi. Hia chu sahem melchihna chan le chanlou kiti hi thulhuh isem dan uvin apoh ahi. USA gam kiti sorkar le houbung in natong khom theilou dinga gam ana kiphutdoh hi, hitobang natoh hi ahin boldoh ding hi ahithei mongmong dem iti ahile, lungdon ding ahipon, hitobanga Sunday nikho khohtah nitna hi USA gam a phat che masa jong dan khohtah ana kisem ahitai. Sunday nikho tengle khamna thei ho, ju ho, juh lou ding ti ho ahi, dan khoh tahtah ho chu anum jingsah ahitan ahi. Hitia dan asem hi tahsa le lhagao lama ania phatchomna um thei dinga dan kisem chu ahin ahi. Chule USA in hitobanga dan ana sem ho hi, amaho First Amendment Constitution a Article number 1 a kisei, zalen tah a mi jousen ama ama deicheh a hou le beh kijui ding ahi tia kisei pen jong hi palkehna khat jong ahi. Hia chu sorkar le houbung hin na ahin tohkhom a kipumkhatna anei tengle hin thisan sona le kitha kimatna hi ana ha um nom e ti hi thusim hoa jong hatah in akimun ahi. Achutile Papacy le USA hin leiset kichai kona thahatna chungnung pen le vaihomna thei ding tha anei hon mong ding hinam? Hiche hi bailam tah a soh thei ding thil ahibouvin, lungdonna ding imacha umpon ahi. Papacy kiti Roman Catholic houbung hi vannoija dinga sakho jouse le hou le beh thudol jouse a dinga jana le lalna neinu chu ahi. Gam jousea president ho le semang pachong ho jouse amanu angsunga kon ding le bohkhup dingin huikulut ahung bang jingjing uvin ahi. Thuphon bung 13na a Bible gao thusei imit tauvin aguilhun dan chu akimun. Jou chun keiman kamui, chuche alu ho lah a khat chu thihel a kisat lheh lheh ahi. Ahin thihel a kisatna chu akiledoh ahitai. Chule vannoi pumpin kidangin amuvin ajui tauve. Pope in houbung sunga kibungkhatna thudol a ngaidan aseina le kipumkhatna akhohsah dan ho hitin aseiyin. Houbung sunga kibungkhatna ho hi angaina monga sei a, thil neocha dan le hetkham lou a koilou ding ahi. Ajeh chu kibungkhatna kiti hin Christa tahsa suna in, chule vannoiya ama hettohsah dia kou ihinau hi chatmo in alha ji e, ati. Pope Francis, Catholic Herald, January 27, 2014 chun aphongdoh in ahi. Amavang, hichea Pope in kipumkhatna adeisah pen hi thutah a bul le bar neilou kipumkhatna aseina ahin, Pathen danthu toh kikal a chena kipumkhatna dihlou chu hatah a ama hin aseina joh ahi. United States of America chu ahi kit le, vannoi a dinga super power ahi toh kilhonna martial law ho chu aman adei dan dan a atol lele thei ahi. Adehset a Pope vaihomna toh kipumkhatna ahin nei a, Protestant chekhel jousen tosotna ahin nei a, kipumkhatna ahin nei ding chu gah gel le chun, sahem anina pa USA hi hung hat mama jeng ding ahi ti chu kicheh tah a mudoh thei ahi. Sunday law chu itobanga hung kisemdoh a, chule itobanga hung kinokhum thei ding ham le? Bible in Sunday law um ding thudol asei hi ihet vang uvin, itobanga hung kisemdoh ding ham ti hi aning a kah asei dih pon ahi. Hijongle ahung umdoh theina ding hi lampi jat chom chom eihon isei thei uvin. Vetsahna in vannoiya thilsoh ho, ahiloule manchah khantou dan, technology khantou dan ho imu uvin. Leiset a thilsoh le soh ho, um dungjui ho ive uvin. Vannoiya natgol lang ho, economic chungchang boina ho, galguh kibolna thulamleng ho, nuclear kichatna ho, ahiloule chonsetna le chonvalna, chonthangna, huise tahtah khangtou ho hin Pathen lama kile kitna dinga dan khoh tah khat hi sem ding apoimo dan hi vannoi ihin musah diu ahi. Hichu cashless society hung hi maithei, microchip ahiloule manchah jat chom chom ho hi sorkar in hiche danthu banga um nomlou ho matdohna dinga chu ahin jah ding ahi. Hijongle hiche manchah le thil kimang ho hi sahem melchihna hung hi pontin, isei bang uvin Pathen melchihna le sahem melchihna kiti chu Pathen cholngah nikho dihtah chu nit dinga thulhuh nasem le nasemlou dan a hung kingam ding ahi. Christian tamtah hi ipi jeh a hichea lheplhah um hitam le, ijeh inem itile Christa lhem ho le themgao lhem ho hung sohdoh intin, melchihna loupi tah le mu kidang ahin vetsah diu ahi. Ahithei le lhenchomte tah jeng jong ahin lheplhah ding ahi. Agilou pa chun Pathen mite lheplhahna teitei dia thil kidang le mu kidang hi hatah a atoh ahi. Bible hin hitobanga thil kidang abol dan asei hi ngah ngai jiu hite. Thuphon bung 30 chang 13na. Chule ama chun melchihna thil nasatah tah abolin, miho mitmun vana kona leiya mei lhahsah geijin abolin ahi, ati. Hiche thil kidang ho hi helna dihlou channau lhagao photchetna dia ahin man diu, Pathen houna nikho dihlou chu nit sohkei dia vannoi hi ahin nokhum ding ahi. Mipi lheplhah bena dia Satan in ipi thil kidang tah abol be jing nalai am? Hitiho chu thilha lhagao ahiuvin, melchih dia kidang vetsah ahiuve. Amaho chu ima jouse bolthei Hatchungnung Pathen nikho loupi chungnung nia galsat dinga, vannoi leiset pumpia lengho kikhopsah dinga amaho henga chu che ahiuve. Hiche phat teng chule thilha lhagao, spiritualism kiti hi hung hat mama jeng ding ahi. Satan le asolchah ho hin lim chompoa midang mel a jong kilahna thei boltheina anei u ahi. Satan amatah jeng jong avah a vantil mel aput ji ahi, ati. Tu phat nunga Satan in mihem tamtah alheplhahna pen ding chu spiritualism kiti, mithi lhagao tahsanna thudol hi hung hi ding ahi. Hiche thilha lhagao tahsan hi Satan a kona hung kon jou thu chu ahin, Bible in jong ahilkhah lou beh tahsan thu chu ahi. Mihem athi tengle ipi ti jeh a, chule hiche hin Christian houbung sung ichan geiya suhboi hitam ti ihetchet nom uva ahile, anoiya video link a hin ana ve kit hitiuve. Bible chun mi chu athi teng ahile, atahbeh in khohetna aum tapoi, atin ahi. Chule chonpha thisa ho chu Christa hung kit tengle thoudoh uva, tonsot hinna anei diu ahi. Mihem athi jou phat le alhagao ahingin um nalai e tia tahsan pom ho hi lheplhah bailamtah hung um ding ho chu ahiuve. Mithipa mel a chu Satan in alim ahin tho teng ahile, amaho chun bailamtah a tahsan diu ahitan ahi. Houbung lamkai, athisa ho mel le ngailut bang theilou mi ho lim le mel a Satan in mel ahin put ding, Pathen a kona mukhat nei dan a thu ahin sei a, Pathen danthu banga cholngah nikho nit ding kiti chu eiho a dinga poimo tapoi. Hiche khel a chu Sunday ni joh hi init diu ahitai, tia ahin sei ding ahi. Achaina keiya Satan in abol thei chan abol a, mipi lheplhahna teitei dinga atup chu ipi ham tile, aduha thuhna pen a lhepna ahin bol ding, Jesu Christa lim le mel chan gei ahin put a hung ding ahi. Hichun Bible in hitin eihil dimdim uvin, chuteng le khat touvin najah uva ven, Christa hi koma aume, kho koma aume ti jongle tahsan hih un, ijeh inem tile Christa lhem ho le themgao lhem ho hung suhdoh intin, melchihna loupi tah le mu kidang ahin vetsah ding u ahi. Ahithei le lhenchomte tah jong ahin lheplhah ding u ahi, ati. Achutile nang le kei in hiche lheplhahna gimnei tah hi iti peldoh ding u ham? Bible hi phatah a masapen a ihet ngai u ahi. Isaiah bung 8 chang 20 na chun, hettohsah le danthu banga thu seilou uva hi amaho a chu vah umlou ahi, ati. Anina, Pathen danthu jousea tahsan umtah ihiu angaije. Thuphon bung 12 chang 20 na chun seiyin, hichea hin Pathen thupeh nit ho le Jesu Christa tahsan ho thuhat jeh kilange, ati. Phat nununga hi Pathen danthu jousea tahsan umtah ihi ngai uve, sopite ho. Hitile bou chun, hiche lhepna a kona hi nang le kei ikivendoh thei ding ahi. Chule athupi pen a Jesu Christa toh kimatna inei jing diu ahi. Satan le avantil ho jouse hung kihambol uvin, vannoi hi lheplhah teitei ding ago jing uvin. Chubang chun Pathen le avantilte jouse jong hatah in apang uvin, vannoi a hi lhagao huhdoh teitei ding pan la jing uvin ahi. Hijeh chun leiset a Pathen mite ho toh hin, Pathen vantil ho hin natong khom uvin, thahat tah le thunei tah in vantil thum thupoh hi vannoi a hin alhangsap jing uvin ahi. Pathen mite ho thulhangsap hi gam meikap bangin vannoi a achal jeng jung jengin ahi. Chule tun namtin hetsahna dia hiche gamsung thupha hi vannoi leiset pumpia kihilhang ding ahi, chutah le akichaina hung ding ahi, ati. Hijeh chun leiset kichai kon tengle mihem jouse hin athemthu asei theilouna dia thutah jakhalou koima umlou ding ahi. Tonsot Pathen cholngah nikho thengtah thutah jong hi ajakhalou le ahesoh lou koima umlou ding ahi. Christian hi a hiche thutah jakhalou lai hon jong ahin hetsoh kei ding ahin, atahbeh in tun jong hitobang hi asoh jing tan ahi. Pathen thupeh nit ho le Jesu tahsan ho chunga hin Satan in alunghanna nasatah a ahin bollhah kit ding ahi. Pathen miho chu boina sem le leiset suboi dan a hung kivei ding, chule imu bang uva sum le pai neh le chah ho chan geiya suhboina ahin nei diu ahi. Hijongle achaina kei tengle leiset a dia nikho nahkah pen ahung lhun tengle Christa vana vantil janel simsen lou toh, pa loupina toh, mithengte pui ding hung tan tin, van jouse chu emsel intin, aloupina chun leiset lo dim intin, hichea chu migiloute chu suhmang le tha a um ding ahitai. Pathen mite chu huhdoh ding ahitan ahi. Nang le kei jong hiche tahsan umtah miho lah a chu ijao thei ding hinam? Vanlaijol a Christa nakimupi a, vangam nalut ding hinam, sopite ho? Mimal tina tunia hi thulhuh isem u angaije, koi thua ilhun diu ham?